Je n'ai plus... Arrête, qu'est-ce que tu veux? Chut, arrête, fais ici. Arrête. Arrête. Mais qu'est-ce que tu veux? Arrête. Janine, ça suffit. Et déchaîne. La toux est moins grasse que tout à l'heure. Hein. J'ai les oignons sous les pieds encore. Je te mens pas. Ça a l'air de marcher, je vous dirai demain matin. Par contre, j'ai plus du tout de goût et d'odorat. Arrête. Plus de goût et d'odorat. Je voulais savoir... Arrête, mais c'est pas possible ça. Oh. Je voulais tester de manger du chocolat sans goût et odorat pour voir si vraiment, genre, je n'ai plus de goût et d'odorat. Non, ça, c'est pas pour toi, Janine. Arrête. Arrête. Là, assis. Mais tu crois pas qu'elle est casse-pied, elle? Je sens pas. Vous avez la texture. Mais arrête, Costa. Cinglé. Arrête, Lucas, il va dormir. Je crois pas qu'elle est cinglée. J'ai aucun goût. Bon, de base... J'ai interpellé l'individu, c'est bon. Bon, je n'ai vraiment aucun goût. Manger un chocolat sans aucun goût, je pensais pas un jour que ça allait m'arriver. Quoi? Oignon coupé à mettre contre la plante de pied avec de grosses chaussettes pour libérer les branches. Moi, vous savez, j'adore tout ce qui est naturel. Je vais essayer tout de suite, même si ça me paraît vraiment très bizarre. Non. Oui, Janine, je sais. Même moi, je ne sais pas si ça va marcher. Mais écoute, on essaye. On mourira moins bête. Arrête, Janine. Janine, arrête. Janine, arrête. Maintenant, maman la dégaine. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu veux? Fais le câlin. Câlin. Maintenant, le à skip, l'oignon sous le lit permet de dégager aussi tout ce qui est nez, branche, tout ça. Qu'est-ce que tu veux? Je me suis posé la question avant de le faire. Ah, mamma mia, c'est horrible quand tu marches. Oh, allez, ça va aller. Je vous raconterai ça demain. Janine, allez, stop. Carmen, c'est l'heure de faire le dodo là. Stop. Quoi? Oignon. Je savais pas de quoi je vous parlais, je vous fais un mini résumé. J'ai une crève monumentale. Il me semble que c'est un Covid puisque je n'ai plus de goût, plus d'odorat. C'est une cata. Hier, j'avais beaucoup de mal à respirer. Je toussais comme une ouf. Et j'ai reçu un commentaire d'une personne qui m'a dit « Fous des oignons sous tes pieds dans du papier cellophane et tu dors avec. » Je dis hyper bizarre, mais j'ai envie d'essayer parce que si ça marche, je dormirai moins con. Et j'aurai une petite astuce que je vais vous partager. Donc j'ai fait la vidéo. J'ai donc dormi avec les oignons sous les yeux sont là. Donc je vais vous redonner mon ressenti. Je n'y croyais pas du tout. Et ben, je me sens mieux. Je vous jure que c'est vrai. Je ne suis pas une menteuse. Regarde, je vais me forcer à tousser comme ça, tu l'entends. Écoute. Et on est sur 2 toux tranquilles. J'ai toussé un peu. Je te remontre hier. J'étais en total PLS. Honnêtement, ça marche. Je n'y croyais pas. Alors, c'est pas du tout agréable qu'on se le dise. Parce que tu sens que tu dors avec des trucs sous les pieds. Et je me dis même, si mon fils est malade, j'aimerais lui faire. Je sais même pas s'il va accepter. Parce que vraiment, on sent qu'on a des trucs sous les pieds. Regarde, je te montre. Ils ont même bougé. Pendant la nuit, ils sont passés sur le teco, tu vois. Là, ici. Mais ça marche, c'est génial. Ça dégage toutes les branches. Je respire beaucoup mieux. Je sens que j'ai plus ce truc genre où... Tu sais, je suis kéblo, j'arrive pas à respirer. Non, ça m'a dégagé les branches réellement. C'est un truc de fou. Je ne sais pas qui est le mec qui s'est dit un jour « Attends, je vais me foutre des oignons sous les yep ». Du coup, ça... Mais il a très bien fait. Parce que du coup, super astuce. N'hésitez pas à la partager. Parce que honnêtement, c'est génial. Je ne suis pas guérie, mais je me sens mieux. Tu vois ce que je veux dire? Genre trop bien juste avec des oignons. Les gars, merci. Et pour tous les gens qui parlent de mon anus valgus, là, oui, j'ai les pieds éclatés. Voilà.
Amis de TikTok, bonjour. Si vous tombez sur mon TikTok, vous ne savez pas de quoi je vous parlais, je vous fais un mini résumé. J'ai une crève monumentale et... Qu'est-ce qui se cache sous ces belles chaussettes, mesdames et messieurs? Viens, mon amour, mets le pied là. Alors, ça dégage une odeur, mon frère. Alors là, on a un assortiment d'oignons. Voilà, mijoté, préparé pour se soigner. Et apparemment, ça marche. Hein. Et ben franchement, ça dégage les branches. J'ai dormi avec ça toute la nuit. D'ailleurs, je les ai encore gardées parce que voilà, je vais aller me laver. Mais ça dégage les branches réellement. C'est moins gras, moins sec, ça fait pas mal. Ça dégage pas que les branches. Ça dégage n'importe quelle personne qui est dans le lit avec vous, je te le dis. Ben oui, d'accord, j'ai dormi plus seul. Bravo. On prend ça, les petites graines? Tu mets dans ton panier, toi? Super. Alors, tu dis, qu'est-ce qu'on a amené, nous? À manger, c'est pourquoi? Oh oui, c'est trop gentil. On va les donner à Maya. Elle a faim, Maya? Tu veux lui donner les graines? Voilà, on met pas les doigts comme ça, bravo mon fils, c'est très bien. Ça, c'est pour lui.